Assalamualaikum, tutorial mandiin burung yang banyak kutunya guys. Nah, lanjut dulu. Tuh, burung beo banyak kutunya. Iya, mandiin beo, kutunya banyak tuh. Mandiin beo dulu ya. Ini kutunya banyak banget guys. Diam dong. Mungkin lagi di hutan udah ada tutupnya tuh. Apa? Minum. Ayo, kutunya banyak. Ayah lagi bersihin. Tuh. Langsung dibilas. Oh, kita bilas. Tutupnya ini berapa tuh? Putihnya jadi kita bersihin, udah selesai. Kita bersihin kandangnya guys. Diam. Ya udah gitu ya guys.